Сывӕллӕтты дзӕбӕхгӕнӕн лагерь Стъалы-йы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сӕрдыгон фӕлтӕр К родным истокам, зӕгъгӕ. Уый фӕдыл сабитӕ сӕ хъомылгӕнджытимӕ бацӕттӕ кодтой концерт. Ӕмдзӕвгӕтӕ иронау, зарджытӕ ӕмӕ национ кӕфтытӕ цагътой ирон музыкалон инструменттыл. Сывӕллӕттӕ радзырдтой кӕхцы бӕрӕгбоны тыххӕй. К родным истокам программӕйыл бакуыстой националон политикӕ ӕмӕ ӕддагон бастдзинӕдты министрады. Аст боны дӕргъы сабитӕн арӕзтой алыхуызон дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Программа проходит традиционно на каникулах на детских. Это весенние, летние и осенние каникулы. На программе бывает 35 детей из различных регионов республики. Это и районы представлены, и Дегорские, и Равские, и пригородные, Беслан. Обязательно развлекательная программа. Мы ездили на экскурсию. Очень интересна была программа «Родовые башни». Заурбек Цагов пригласил нас на экскурсию. Центр народного творчества, Национальный музей. Ӕддагон бастдзинӕдты фӕдыл министрад тынг ахсджиагӕй кусы, цӕмӕй кӕстӕр фӕлтӕр скъоладзаутӕ зоной се взаг, ӕмбарой ирон ӕгъдау ӕмӕ ӕмбарой, цы у хорз ӕмӕ цы у худинаг, еуыл. Абоны бон мӕнӕ сӕрдыг улӕфтбонтӕ фӕвӕййынц ӕмӕ ацы лагерь «Звездочка» ӕхгӕны радон этап ӕмӕ арфӕ кӕнӕм хистӕр фӕлтӕрӕн, арфӕ кӕнӕм ахуыргӕнджытӕн, кӕцытӕ ахсджиагӕй бакуыстой, цӕмӕй сывӕллӕттӕ зоной се взаг, се гъдау.